Nuummi timersortarfissuarmi NSC-minngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput maanna aallarteqqipparput. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunnerani unammineq malinnaaffigiliarparput, tassaavoq Nuup aamma N-85 unamminerat. Una unammineruvoq ukua puljaqatigiit puljanni ullumikkut ippassarlu unamminerit siulliit naammassereerneranni imatut inissisimasoqarpoq, tassa UB-68 ippassaq N-85-imut ajugaалluarnermigut uani pulje 2-mi siuartuugallarpoq. Nuuk tullersortaalluni pointeqatigiipput, kisiannili isertitsit nammineq isertitat isertitsiffigineqarnerillu apeqqutaallutik taamatut inissisimasoqarluni. Taava taamaattumik GSS ullumikkut UB-68-imut aamma pissanganassagunaqisumik unammisussaammat tamarmik uku unammisuulersut pointinnannissamik uani unamminermi aallartilersumi pisariaqartitsipput. Tassa ukua nukiit agguataarluarsimasorujussuugaat Nuup arsartui eqqarsaatigissagaanni. Arnarpoq B ippassaq ataatsimik isertitsivoq. Kisianni unammineq taanna ippassaq GSS-imut unammineranni iligiittut naammassilluartorujussuunikuugaat. Taava tassa ukunani puljeninngaanniit siulliit marluk inissilluarnerit marluk semifinalimut unammisussanngortussaapput, taava atsinnerusumi inissittut nummer 3-tut 4-tullu inissittut aamma inissinniunnissat sorliit peqataaffigiumaarnerlugit unammeqqaassapput. Arfininngorpat kikkut nummer 5-inngorniutissanersut aammalu kikkut nummer 7-nngorniutissanersut pillugit unammeqqaartussaallutik. Taava arsartut atii maannakkut tikiinnarsinnaanngorpagut, taanna Arnarpoq B takutsiarparput ippassaq aamma pisarnermisut arsarluaqisoq. Arnaalunnguaq Møller ippassaq mumereernermi aatsaat iserluni GSS-imut ajugaaneranni pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaartupiloorujussuuvoq, kisianni aamma taanna sioqqullugu Nadia Lundblad nummer 12 kiatilik aamma assut arsarluarpoq, kisianni aamma maluginiagassaavoq ippassaq Nuuk arsarnermini arsartunik paarlaagaangami imatut iligiit arsarnerisa pitsaassaannut appariaataasumik malunnartorsiffiuneq ajorpoq. Taava N-85 arsartui uani unamminermi sungaartunik kiateqarlutik arsartussat. Tassa taakkua atit allassimaffiat malillugu qiviaraanni tassa paarlatsissaqarniarnikkut inissisimanerat Nuup arsartuinnaq sanilliullugu ajorneruvoq, taamaattumik imminnut tallersungaatsiarlutik uani unamminermi arsassagunik pingaartumik immaqa mumereernermi qasulerneq sunniutilerpat taanna sunniuteqarluarsinnaavoq. Sunniuteqangaatsiarsinnaavoq. Kisianni tassa inuusukaajupput ukua N-85-imi arsartartut. Ilaanni tassa N-85 ukiuliit matuma siorna inuusuttuaqqat pissartanngorniunneranni pissartanngornikuupput, tassalu inuusuttuaqqat arlallit N-85 arsartuinnaq peqataasareersut taakkua maannakkut inersimasuni arsaqataasartutut appakaakkiartulerput. Illoqarfeqatigiinnassagunik aammalu K-33 illoqarfik ungasinnginnamikku taakkua imminnut qanitariallutik unamminerit aamma arlaqarnerusut aqqusaartarsinnaagunikkit iligiittut imereerkiartornerannut sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Nuup arsartui tamarmik piareersimalluarpasipput ullumikkut unammeqqinnissaminnut. Aamma assut ippassaq maluginiarnarpoq nummer 3-mik kiatilik Aviana Maratsi. Una aatsaarluinnaq ingittoq. Aap. Assorujussuaq arsalerillaqqippoq. Suu. Arsarnerullu qanoq pisoqarfiulernerani paasinnillaqqittorujussuulluni. Suu, nukittuumi inissisimasoorpasippoq aamma soorlu siunissami takusaqqumaakkatsinnut akoorpasilluni. Taamaammat inuusuttorpassuit tassami isumalluarnarpoq taamatut. Ilaanni aamma Takanna inaarutaasumik Nuup sungiusaasua Ole Martinsen uani unamminermi arsarnermi najoqqutarineqartussamik nassuiaavoq. Unammineq qanorluunniit ingerlagaluarpat Ole arsartitaminik piumasaqalaartuaannarpoq. Ajugaagaluarpataluunniit arlaatigut siunertat arlaannik naammassinninniasoqarnissaanik piumasaqallattaajuaannartuuvoq. Tassami aamma ilisimasanik ulikkaavippoq. Sungiusaasutullu misilittagai ukiualuppassuanngoreernikuullutik maannamut. Inuusunnerminninngaanniit soorlu ippassaq eqqaatsiaripput aamma soorlu Kaassassukkut inuusuttuarartai meeraaneraninngaanniit taamatut inersimasunut appakaannissaannut kusanartorsuarmik takutitsisarnikuuai. Aajuku uani unamminermi dommeriusussat Nivi Lembi aamma Daniel Jakobsen. Daniel aatsaaginnaq tarrippoq aajuna Hans Miki Geisler. Ungataata tungaanut akkutilliisuussaaq tununngasoq. Minutsialunnguit tassa makitsinissaanut massakkut. Suu, tassa unamminerit, una unammineq naammassippat ullumikkut unamminerit marluk suli pisussaapput. Maluginiarpara soorlu Nuukkut ippassaq målmandioqqaartoq Nadia Lundblad. Lundblad. Siulliulluni isersimaqqaarpoq kisianni ullumikkut soorlu Arnaalunnguaq Møller isersimaqqaarniarpasittoq. Ippassaq Arnarulunnguaq Rosing N-85 anføreria arsalerillaqqinnermik takutitsilluaqattaarpoq. Taava N-85-ermiut tulliullutik maannakkut nalliaqatigiissapput. Aajuku unamminermi aqutsisuusussat soorlu Nivi Lembi ungataata tungaanut nakkutilliisuuniartoq taava Hans Miki Geisler aammalu Daniel Jakobsen. Arsarfimmi aqutsisuussallutik takanna Arnarulunnguaq Rosing kiisalu Karoline Karo Dahl makitsissallutik piareerput. Kikkut arsamik aallartitseqqaassanersut imaluunniit suatungaani inissisimallutik aallartikkusunnerlutik toqqarsinnaavaat soorluuna una inissisimanertik Karo Dahlip toqqaannaraa. Tassa aamma soorlu isiginnaartut malugisimassagunarsivaat ippassarlu unamminerit aallartimmata aallartittoqaleraangat assiliisoqartarpoq. Taava Nuup arsaattartuisa Facebookimi qupperneranut assit tamakku ilioqqarneqarput aammalu paasissutissat unamminerit qanoq pisoqarfiusimaneranut tunngasut Nuup arsaattartuisa Facebookimi qupperneranut ilioqqarneqarput. Inuusukaannguit marluk Nuummiuni isersimaqqaartussat. Tassa nummer 3 Aviana Morazzi taavalu Parma Kreutzmann nummer 13-imi kiatilik isersimaqatigissavaat. Anførerit Karo Dahl taavalu nummer 5 Laila Plato. Taakku misilittagartunerulaartut. Aammalu Arnaalunnguaq Møller. Unammineq aallartippoq. M-85 siulliulluni arsamik ingerlassaaq. Iserteriagaq iluatsinneqanngereersoq målimik saanniit. Arnaalunnguaq Møller tunniussereerpoq. Sassasilaarlutik N-85-ermiut. Assersuiniarsimapput. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq, aana aallartinnginnermi eqqaatsiagarput ippassaq aamma takutitsilluaqattaartupilorujussuaq Aviaana Maqatsi. Taanna Tasiilarmiunit kingoqqisuuvoq. Aap. Ajunngivissumik Karo Dahl isertitseriaraluarpoq. Målip saneqaannut tutsiinnarlugu. Narsarmiut periarfissarsiorput. Sinaatungaatigut qeqqanut. Una siulliuffigalugu sukkasuumik saassussinissamut Nuuk periarfissaqarpoq, Laila Platou. Karomut tunniuteqqitaa målmandip. Assorsuaq Rita Joseniusip aajuna periarfissarujussuaq. Aap, målimut målimut napasueqquinnara. Napasueqquinnara. N-85 anføreriata Arnolungu Augustsenip asserlugu anisereeraa Nuummiut. Taakani teqeqquaninngaanniit qeqqanoorussallutik piareeruit Laila Platou. Avianamut. Aajuna. Periarfissiissutaalluaraluarpoq Parma Kreutzmannimut målimiittuusarli toqaaginnapajaarlugu iserteriagaa Rita Joseniusip tigulluataareerpaa. Inorsilaarlugu. Suu. Sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpoq Karo Dahl. Isertitseriarpoq aamma målimiittuusoq. Aamma sassarterluarami taamaasilluni isertitseriarnissamut inissaq annikinnerulertutut itsillugu. Rita Josenius ulapitsitaaniarunarpoq. Suu. Periarfissarujussuarpaa aamma Kreutzmannip pissarsiarigaluarpaa. Laila Platou. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa kisiannili Rita Josenius piareersimalluarpoq. Taakku itsoortarnitik assorsuaq tassa atorluarpaat. Nuummiut arsartuisa. Pulammakaatilaattaraluarpoq taamaalillutik. Aammalu sukkallutik. Arsalerillaqqeqqapput assut. Arpatassiissutigisani sakkortunaalaaramiuk N-85 anføreriata Arnalunga Rosing. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq. Arsartut avalassimasut tamarmik maannakkut taarserneqarput. Rina Lynge, Mikkala Tobiassen, Arnarporup Egede, Nanumina Reimerilu maannakkut isertinneqarlutik. Arnaq qanormita. Niassua. Tassa hjørnetigut Rina aamma N-85-ikkunni takusarnikuugaluarparput arsartoq. Aap. Kisianni immaqa maani Nuummi ilinniartuusimassaaq. Arnaq Poul Peder qanormita. Arnaq arsamik aallarussigaat Nuup arsamik ingerlatsinerit kiaami ataatsimik sukkatsiallattaarunarpoq. Mikkala Tobiassen, Arnaq Poul Peder, Poulilli uniorlugit. Tassa sassasingaatsiartorujussuarmiilerpoq massakkut Nuup parsiaasarnera N-85 parsiamik tigusinerata kingorna. Aamma Rita Josenius asseeriallaqqikkaluarluni taamaattoq arsaq miloriullugu tunniunniarnera ungasissumoortinnissaanut ajornakusoortikkamiuk. Minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Kisianni Nuummi unamminerup ingerlanerani N-85 imminut illersorniangaatsiartut inissisimassasoq ilagisinnaalluarparput. Unamminerup aallartinnerani aamma tamanna malunnarsereerami. Aap, arsaq. Ungataani meeqqat arsamik pinnguartut arsartik arsarfimmut isertittooramikku. Taamaalillutik arsartik annaagallarpaat. Sakkortoorujussuuvoq. Mikkala Tobiassen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aamma assut isimmissillarqikkami. Arnaq Poul Peder aamma immaqa Narsarmiuusimassaaq. Aap, Narsami najugaqarnikuupput aamma. Aap. Aarimmi ala. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput Augusta Olsen. Jørgen. Attoqqillanneqarsimavoq. Aap. Arsap aninnginnerani taamaattumik teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nuummiut tuniinnaavillu. Suu. Aana periarfissaq pitsaaq. Aarimmi. Mikaela. Mikael Tobiassenimit tunniuppaa nammineq aamma inissaqangaatsiaraluarluni. Aap. Namminissarsiortuunnginnin tassani takutilluarpaa. Aamma Aina, ala, suli. Karup tunniussaa. Maanna aamma Nuummiuni Nivi Thyssen isersimatinneqarpoq, nummer 2 kiatilik. Sakkortuumik. Taamatut avataaninngaanniit assersimaneqarlutik iserteriakkat aamma nueriataartut målmandimut nalunartarput. Aana Platou. Målmandi inissisimalluni aammalumi. Mimi Thyessenimut periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Marloriarluni. Suu. Niaqquminik immaqa attoqillannguatsiarunaramiuk sakkortuumik. Aallartilernerani tunusassanngorniarlutik nikerartuussat Rita Joseniusip amigaatigillattanguatsiarpai. Aap. Uninnguallaaleraangata Nuup arsartuisa tikipallattaramikku taamaasilluni arsap aallartilernerani tunusassakitsittarlugu. Aap. Tassa taanna sakkutsialaavoq aamma soorlu tikiaapallallugit. Suu. Imaluunniit arsaq annaagaanni aamma tikeqqipallaanerit taava annaatitsiniaapallalluni illuatungaani tunniussinerlunnerit arsaanni isiginnartariaqartarlugu ilaanni pisarlutik. Arsartut nukittuut taamatut aamma ilisarnaatigisarana sakkortuumik naqqatigut. Arsaq pilerngunnerani. Aap. Rita Josenius. Iliminut nuannarineqartumik assiilluaqattaarpoq. Aap, tassa oqareernitsitut ulapinniarunarpoq uani unamminermi. Aamma målmandiulluni soorunami qasunarsisarpoq taamatut ulapititaalaarneq. Laila Platou. Sakkortuumik normillugu. Avokaatungaaninngaanniit Nuuk marloraartillugu. Laila Platou isertitsereersoq. Nuummiut marloraarput, N-85 suli isertitaqanngitsoq. Qeqqaniit N-85 arsamik aallartitsereermat unammineq ingerlaqqippoq. Dommeri siggaqqaartussaavoq arsap aallartinneqarnerani arsamik aalleqqaartoqarnikuugami. N-85-ikkut taamatut målerpassuarnik ajorsarnaveersaarniarunik. Immaqa siullermik målmandertik ikiorluartariaqarpai. Taavalu immaqa tunioraanneq una arsaq tigummineruniarsaralugu ajunngilaq appaallalaaraluaruni taava takananngaanniit sukkasoortatik arpatassittarsinnaallugit. Presserneqartilluni taanna aamma sakkussatsialaavoq. Appartitiinnarluni. Taava taamatut apparteriarluni ataaseq arpatassillugu qulaatigut immaqa tuniinnarlugu. Periarfissarujussuarmik aamma taanna ammaasinnaasarpoq. Kisianni soorunami arsartunut aana. Målmandip aamma tingilluataaraluarpoq kisianni sanaquteriarlugu. Isertitsivoq. Nuummiinnaq isertitaa siulleq. Nuuk pingasoraartillugu. Tassa arsamik paarsisuusoq Nuuk tikipallattaramiuk taamaalilluni aamma taassuma arsamik tigummisuusup tunniuteriagaasa pitsaassusaat appartipallattarpaa taamaasillugu. Assut arsarneq arsinnaavoq tamakkiisumik Nuup tigummivaa maannamut. Suu. Tassa naluneqanngitsutut siorna unammersuarnermi pissartaapput Nuummiut. Aajuna aamma. Tobiassen isertitseqqippoq. Isertitami aappassaa. Nuuk. Aamma inissaq annertunngikkaluaq atorlugu sakkortuumik isimmitsillaqqissuugami. Tassa paarlaasimapput N-85-ermiut aamma arsartumik ataatsimik. Nummer 31-rtaa isersimavoq. Margrethe Christoffersen. Qularnanngitsumik aamma qasuersaartitsiniarnagit aajuna. Periarfissaq kisiannili assersorneqarluni. Anni Eriksen Christensen. Maannakkut isertinneqarsimasoq. Aap. Piariipallappoq. Team timeout. N-85-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa malunnarpoq taakku paarlaagaluaraangamik Nuummiut imatorsuaq ila qanoq. Sakkukilleriarpallaarneq ajormata. Suu. Aamma isertut assorujussuaq piareersimalluarlutik. Ja. Isipallattarput. Massakkut Siiva eqqarsaatiginagu forsvarinavillit aamma tununngaanniit qanga. Målernissussaq. Nikikkaangata aamma taanna malittoorneqaqattaalerami aasiit ammarluta. Oqartarluta. Måli annikinnerpaatinniarsarinisaq. Aanaavik, kaaviinaavik. Taava immaqa forsvar una. Ila. Aallartilluaqaaq. Ila nuannisaq. Ja. Ja. Ila. Aamma siulliit isersimasut isertilerpat. Ja. Ja. Aallaqqaataaniarta. Ila. Aallaqqaataani. Ja. Aallaqqaataani. Isilerputit. Tassa N-85-ermiut nalunngilaat unammisatik qanoq pikkorilluinnartigisut. Aap. Aamma. Inissisimalluar. Ajornissaq, ja, ajornakusoortorujussuusoq. Uani. Nalunngereerpaat kisianni kisianni aamma nuannaallannartusarlugu. Unammineq qanorluunniit ingerlagaluarpaa nuannisarniartik. Aap. Taanna. Pingaartorujussuuvoq. Suu. Taanna. Nuannersuummik misigisaqarnissaq taanna. Suu. Eqqartorpaat. Imatut naatsorsuuteqareerluni aallartinnissaq aamma imaattornagu, pivallaarnagu ilungersoqatigiinni taanna pingaarninngorsinnaasarpoq aamma. Aap. Kisianni tassa soorlu taanna eqqaasara taliinnarlutik, uku unammisat sakkortupput, taava taliimillutik ila siumut aallariataartoqartarluni taanna sakkussatsialaasinnaavoq uani unamminermi imaattumi. Sinaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Maanna aamma isersimatinneqarpoq Josefine Munk. Ukiut kingulliit aamma ukiut kingulliit pingasut pissartaasarneranni aamma arsartuni ilaajuarpoq. Qamaniaraluarpara aamma Nuummiut arlaqarnerulaarnik qallunaarartaqartartut. Suu, aallarnikuupput aamma siornatigut Danmarkimi nunanut allanut unammisartut imaluunniit pikkorinnersiukkat katersorneqartarneranni peqataasarnikuupput Nuup arsartuisa ilaanniittoq. Aallarnikuuvoq. Minutsit qulingiluat amigaataapput muminnissamut. Hanne Mathiassen periarfissarsiorpoq. Assa. Arsaq aaneqariarpat sinaaninngaanniit aallartinneqassaaq. Hanne Mathiassen periarfissarsiorpoq iluatsissanerpaa. Ala. Teqeqquaniilli Nuuk arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aamma nummer 10 isertinneqarsimavoq Nuumminngaanneersoq. Christine Lyberth. Arsaq attoqqillanneqarpoq aamma teqeqquaniit. Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Sulisut soraakaalersimagunarami tassa Inassivik innukkiartuaaq. Nalunaaqutaq sisamanut arfinermut aallartittussaammat pissanganarsinnaalluarami K-33. Naagga K-33-anngilaq, Team 62 aamma B-67. Aap. Unammisussaagami taakkua. Suu. Kikkut semifinalimut angunnissaannut aalajangiisooqataasinnaasumik unammisussaagami. Imaluunniit oqarluaannaraanni aalajangeeqataasussamik. Arsaq sinaanut anisinneqarmat N-85 arsamik aallartitsissaaq. Anfører takanna Arnarulunnguaq Rosing. Målip tungaanummi aallaraluarpoq kisianni sakkortunnginnami. Arnaalunnguaq Møller suliassaqarpallaanngilaq uani unamminermi. Aap. Nuup målimiittua. Nuup isersimaqqaartui maannakkut isersimaqatigiilerput unamminerup aallartinnerani. Parma Kreutzmann misiliigaluarpoq. Nuuk siuaqqalluaraluartoq. Taamaattoq paarlatsissamaatinut Ole Martinsen oqaloruusaartoqarpoq. Tassa. Aap. Piumasaqarfigilaartuaannarpai qanorluunniit ingerlalluartigigaluarpata. Suli pitsanngoriaataasinnaasunik takunnissimariaraangami arsartuminut apuuttarlugit. Aamma arsartut ilaannut aamma eqqarsartaatsikkut aamma inissinniagassaasarpoq siuaqqangaatsialernermi arsarnerup pitsaasumiitiinnarniarnissaa eqqarsaatigalugu. Suu. Ilaannikkut siuaqqalerlualernermi aamma peqqissaarneq taanna sapagiimineqarsinnaasarami. Kisianni aamma soorunami arlaatigut pisoqariataarnissaanut ukua nalunngikkaluarlugit immaqa ajugaalluarsinnaalluni kisianni målit aamma apeqqutaaleriataarsinnaasarput. Unamminerit allat apeqqutaallutik qanoq iliorneqarnersoq soorunami. Aala Platou simmeriassallugu piariinngujooraluarpoq. Aamma ukiorpaalukasinngorpai arsaannermi sunniuteqartunut arnani ilaalluni. Taanna timeouternertik immaqa iluaqutigilaarsimavaat N-85 kisaatitsiffigileraluarami. Joo, tassa taanna team timeouternermi eqqartunga ilaa saassussinermiinngilaq assersuinermiippoq. Aap, suu. Saatitsiffigineqarpallaarnerusaarnissaq. Ja. Aammalu. Taamatut målerniarnissaq sussa aamma. Aap. Taamatut oqarpoq ilaa. Suu. Taava assersuineq taanna ukkanneruleqqavaa massakkut. Taamaalillutik isaatitsivigiterujussuarunnaarlutik immaqa. Ungasissusereqqusaasoq Hans Miki Geislerip eqqaasitsissutigilaarpaa arsap aallarteqqinneqannginnerani. Aviana Maratsip kingumut, Parma Kreutzmannimut. Aala Platou taarserlugu Mikkala Tobiassen maannakkut isersimalerpoq, Mikkala marloraarpoq maannamut. Målit saanniit. Arsaq aallartinneqassaaq aamma unioqqutitsisoqarsimasoq dommeri naliliivoq kisianni uani unamminermi unioqqutitsineq siulleq. Imatut sakkortuuliorfiunani una unammineq. Tassa taamatut ingerlarujoorpoq. Uu. Arnaq Borg Egede periarfissarsilluaraluarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uu. Uani. Apporamik. Suu. Kisianni tassami niaqqumigooq annerpat aamma pinngitsoorani arsarneq unitsinneqartussaagami. Taamaammat. Niaqqumigut eqqortiallassimalluni. Ussersunnguatsiarpoq. Aap. Rita Josenius. Nuup isertitai. Amerlanerusinnaarpasikkaluarput assiilluaqattaarsimanngitsuuppat. Teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tassa tallimaajunnaareerput muminnissamut. Nuuk tassa semifinalimut anngukkaluttuarpoq, apeqqutaaginnarpoq uani puljemi ajugaasuussanersoq, kisianni tamanna ilimanartorujussuuvoq. Aap. Aana mannamineraima. Isertitsivoq. Aina Lyngemi tunilluarneqarluni. Imaluunniit atia kukkuara tunniussisoq. Aap, Aina Lynge. Aap. Arsaariataarpaat. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq, Mikkala Tobiassen ingerlatiinnavik. Uu, sakkortuallaamik. Allaamik sakannerarpoq, mianersoqqussummik nittaaviginninnermi allaat una kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Aatsaaginnarpisoq. Ja tassa aamma ila taamatut futsalertartuni sungiusarnerup ila pingaarutilipilerujussuartassaavoq ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu timip. Aap. Sungiusartarnera. Tassa taama. Nukkassartarfimmi tamanna pisarpoq. Tassa siumut naatsorsoruminaatsunik futsal pisoqarfiusarami timikkut sakatsoqartillugu silmaffigineqanngitsunik ilaannikkut. Ilimaginngisaraluamik ajoqusernermik pisoqarsinnaasarami. Arnaq Borup Egede. Periarfissarsiorpoq. Mikkala Tobiassen. Nanumina Reimer. Tassa taamatut assersuinermi sisamaallutik nikerarpallaaratik ukua Nuup arsartuineq akkutiginiarluaannarlugit N-85-ermiut assersuinermi inissisimarujuuinnarput. Taava ullumikkut unamminermi kingullermi unammiumaarput GSS aamma UB-68 nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Unammineq taanna aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Uani puljemi maannakkut malinnaaffigisatsinni iligiit pingasut UB-68 Nuuk aamma GSS imminnut naligiillutik inissisimagamik sakkortussutsimikkut, taamaattumik taanna unnugu unammineq pisussaq kikkut semifinalimut angussinnaanerannut aalajangeeqataassaaq. UB-68 ippassaq Ajugaareernikuulluni. Aamma tassa ullumikkut semifinale. Qanillisinnaavaa tassami. Qulakkeersinnaavaa apeqqutaaginnalerumaarluni puljeminni siuttunngussanersut imaluunniit tullersortaallutik inississanersut. Suu. Kisianni tassa ippassaq aamma takoreerparput GSS qanoq sakkortutiginersoq oqarluaannaraanni kisianni. Oj. Anja Eriksen Christensen isertitsivoq. Nuuk arfinileraartillugu. Normillualaaginnaqalugu. Aap. Tassa taamaat. Aamma GSS-imut isertitsisuuvoq. Aap. Tassa taamatut normitut målmandimut atuaruminaattorujussuusarami aammalu sukkasoorujussuusarami sakkortoorujussuarmik allapiloortarluni. Oqaleraluartunga tassa ippassaq GSS takuarput Nuummut unamminermini qanoq aamma sakkortutiginersoq aamma unammineq naligiiffiunerusimasinnaasutut isikkoqarsimasinnaagaluarpoq målmandiusut uani Nuummeersut arsarluartorujussuugamik. Suu. Arnalinnguatsiarami Rita Josenius taamaattumik anføreriat Arnarulunnguaq Rosing målimiittuusussatut aaqanngitsumik atisivoq. Tassa uani powerplayerluarsinnaagaluarput una anføreri målmandinngoralarnerani siuartarluni. Amerlanerussuteqarlutik taamaalillutik saassusserujoorsinnaallutik. Taamaattoq uku unammisaat arsarluaqimmata taanna aamma. Aap, aamma. Illuatungeqarsinnaalluni. Suu. Nummer 10 kiatillit Christine Lyberth maanna aamma Nuummiuni isersimaqataavoq. Aamma qularnanngitsumik ungasianinngaanniit Nuummiut isertitsisinnaasut arlaqassapput. Suu. Taamaattumik peqqusernerluni sumut tusaarnerussanersoq. Una. Taanna frisparkertussanngornermi kinguneqarpoq. Tassa aamma malittarisassatigut ila målmand illersorneqarami. Aap. Tassa uani feltip iluani ingammik. Aap, suu. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Ukiut kingulliit pingasut pissartaasut Nuuk. Tassa semifinalimut inissamik qulakkeerinnikkiartuaarujoorput. KNR TV-mi aallakaatinneqartartoq Illeq ippassaq aallakaatinneqartoq isiginnaarsimanngikkaanni aamma isiginnaaqqinneqarsinnaavoq, tassani Arnarpoq Egede pulaartooqataavoq, aamma arnat illip iluani arsaannermi futsalimi arsaattarnera pillugu qanoq ingerlasoqarnerani killiffissiorneqarluni aamma pulaartorineqarnikuugami, taanna KNR-ip nittartagaatigut TV iserfigigaanni taava Illeq tassani toqqaraanni tassaniippoq. Ippassaq Illermi Arnarpoq Egedep pulaartuunerani aallakaatitaq. Kisianni aamma timersornerit allat paasisaqarfigerusukkaanni raatiumi poorskikkunni timersornermik ateqartannguatsiarpoq ila. Suu. Taakkua ualikkut aallakaatinneqartarput aamma. Ilaana Finn Nielsen aallakaatitaqattaarpoq. Aap. Taama sammisassaaleqinngeqaat pissartanngorniunnerit arlalissuit ataatsikkut piffissami matumani ingerlaleruttorami. Suu. Tassa mumilluinnalerput minutsit sekundit 20-unnaarput. Piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uu, sekundilersuuterput naammassiarnerulaarpasikkami suli. Siuarsimanermut. Aap. Internet attaviginnermi. Suli sekundit 11 amigaataapput. Sinaaniit N-85 Ulkuussamik aallartitsissaaq. Naa, ala. Sekundit marluk. Hanni Mathiassenip siulliuffigereeraa. Sinaaniit N-85 maannakkut Ulkuussamik aallartitsivoq tassalu. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermut piffissaliunneqartoq naammassivoq Nuuk arfinileraarluni siuartoq. N-85 Narsameersoq. Maannamut suli isertitsinngitsoq aamma isertitseriarnissamut qaninngornani minutsit 20 siulliit piffissaliunneqartut naammassereerlugit pisariaqartigunarpiarsaminnik minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut periarfissaqarput. Piareeqqeriarpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaatissineq nangissavarput maanngaanniit napangeertulaariarluta.